Avant de développer ces titres, si vous êtes dans le royaume, vous l'avez certainement remarqué, le temps est loin d'être clément. Une alerte météo de niveau de vigilance rouge, de fortes pluies parfois orageuses sont prévues demain dans plusieurs provinces du royaume. Ce sera le cas à Tanger, à Sila, Farsanjra, Larache, Kenitra, Sidi Qassem, Tétouan, Chefchaouen, Ouazan, Taounat, Taza et Al-Hoceïma. Le même phénomène avec des cumuls allant de 25 à 35 mm se produira demain de 13h à 23h dans les provinces de Rabat, Salé, Srirat, Temara, Khmiset, Ifran et Khenifra.